Bore da chi gyd. Mae'n hyfryd eich gweld chi gyd eto. Wedi cael cip arnoch chi'n barod y bore yma ac acw. A mae'n braf eich gweld chi hyd yn oed os ydy hynny o bell ac yn y byd rhithiol. Diolch eto i Cerian, Hannah, Thomas a Peredur am eu holl drefniadau a ran pawb ohono ni yn ystod y misoedd dwytha yma. Thema ein gwasanaeth bore yma ydy goleuni yn y tywyllwch. Ond y gyntaf oll, dwi'n gweld bod yna nifer ohonoch chi'r plant yno, a dych chi wedi bod yno, dwi'n gwybod, yn yr ysgol Sul ers hanner awr. Ond dwi'n am i chi ddychmygu am funud, eich bod chi'n mynd allan yn y car efo mam a dad. Nid yr adeg ymor flwyddyn, pan mae'n ola braf tan wedi 10 o gloch yn y nos, ond dychmygwch bod chi'n mynd allan am dro yn y car a mae'n noson dywyll yn y gaeaf. Ar y car mae yna wahanol oleuadau, a dwi'n am i chi feddwl am rai ohonyn nhw. Mi helpa i chi wrth i ni fynd ymlaen. A mae'r gwahanol oleuadau yn gwneud gwahanol bethau wrth gwrs. Yr un mwyaf amlwg wrth gwrs ydy'r goleuadau mawr, yr headlights. A mae gen rhai ceir golau ar gyfer niwl hefyd, fog lamp. A phwrpas y rhain ar y tu blaen i'r car wrth gwrs ydy dangos y ffordd i ni. Ac oherwydd bod gen nhw fylbiau cry a lampa mawr, maen nhw'n medru dangos y ffordd yn glir ymhell o'n blaenau ni. A maen nhw'n cadw ni saff hefyd, achos dyn ni'n medru gweld o bell os ydy'r ffordd yn troi, neu mynd yn gul, nes os rhywun yn cerdded rhywle ar hyd y ffordd, maen nhw'n cadw ni saff. A maen nhw'n dangos y ffordd yn glir i ni o bell. Mi ddwedodd Iesu Grist, fi ydy goleuni'r byd. A mi ddwedodd o, os ydyn ni'n dilyn Iesu Grist, na fyddwn ni byth yn cerdded yn y tywyllwch, y bydd o yn rhoi goleuni i ni. Ac yn yr ysgol Sul, wrth gwrs, fe rydych chi'n darllen geiriau Iesu Grist, darllen am ei esiampl o, a dyn ni'n cofio mewn bywyd, mae Iesu Grist sy'n dangos y ffordd i ni. Fo ydy'r headlights ar y tu blaen yn cadw ni yn ddiogel. Reit, ond mae yna oleuadau eraill hefyd. Mae gennych chi oleuadau bach yn y ffrynt a'r cefn, y sidelights. Yn y cefn, mae'n ola coch. A mae'n ola brec. Os ydw i'n gorfod pwyso'r brec yn sydyn, yna mae hwnna'n goleuon goch. A mae gennym ni oleuadau sy'n arwyddo, yr indicators. Os dwi'n troi'r dde i'r chwith, mae'n bwysig bod fi'n defnyddio'r indicators. Be di pwrpas y goleuadau yna? Wel, eu pwrpas nhw ydy dangos i bobl eraill beth dyn ni'n gwneud. Dyn nhw'n helpu ni mewn ffordd, ond maen nhw'n dangos i bobl eraill. Os ydw i'n gorfod brecio'n sydyn, yna mae gola coch yn y cefn a rhybuddio rwy'n tu ôl i mi i cadw draw rhag ofn oedd fe'n crashu mewn i mi. A rhyw fath efo'r goleuadau bach i gyd. Arwyddo i'r chwith, arwyddo i'r dde, mae'n bwysig bod pobl eraill yn gallu gweld beth dyn ni'n gwneud. A mi ddudodd Iesu Grist hefyd, chi yw goleuni'r byd. A rhaid eich goleuni chi lewyrchu o flaen pobl eraill, fel bod nhw'n gweld y pethau da ydych chi'n gwneud ac yn rhoi diolch i Dduw. Mae Iesu Grist wedi rhoi esiampl i ni, a mae am i nina hefyd bod yn esiampl i bobl eraill. Yn y pethau da dyn ni'n gwneud i helpu bobl eraill, geiriau caredig gweithio, beth bynnag ydyn nhw, maen nhw'n dangos Iesu Grist i bobl eraill. Ond mae yna un golau ar ôl, dwi ddim wedi sôn amdano fo. Tybed allwch chi feddwl beth ydy hwnnw? Tra bod fi jyst yn sôn am munud am y lleill, beth yw'r un dwi wedi gadael ar ôl? Dwi wedi sôn am y goleuadau mawr, am yr headlights. Dwi wedi sôn am y goleuadau bach, a'r brake light, a'r indicators, a pethau i gyd, ond mae yna un ar ôl. Wel, y gola tu mewn i'r car siŵr.
A mae hwnna'n help mawr yn dydi ar noson dywyll bod yna ola tu mewn i'r car. A pan dyn ni'n agor y car o bell efo'n goriadau, mae'r gola'n dod ymlaen ac yn helpu ni. Ac wrth i chitha ddod i'r ysgol Sul, wrth i chi ddysgu am Iesu Grist, wrth i ni gyd ddysgu oddi wrth i esiamplo, a dysgu rhannu esiamplo gyda phobl eraill, mae o rhoi ei olau o y tu mewn i ni, a mi fydd y golau hwnnw gyda ni wastad, bob amser ar hyd ein bywyd. Wel, diolch yn fawr i chi am ymuno efo ni ac am aros ar ôl am ychydig y bore yma ar ôl yr ysgol Sul. Pob hwyl i chi am weddill y dydd, ac os oes rhai ohonoch chi'n mynd yn ôl i'r ysgol fory, o dy siw fyddwch chi'n edrych ymlaen, a phob hwyl i chi. Gadewch i ni ddechrau'n gwasanaeth gyda gair o weddi, addasiad o waith y bardd Saesneg John Donne. Gweddiwn. Tywys ni yn awr o arglwydd ein Duw, drwy'r porth hwnnw sy'n ein dwyn is breswylfod di dy hun, lle nad oes na thywyllwch na disgleirdeb, ond un goleuni gwastad. Dim sŵn na distawrwydd, ond un sain gyfartal. Dim ofnau na gobeithion, ond popeth yn ein meddiant. Dim dechreuad na diwedd, ond y bresenoldeb tragwyddol di. Amen. A gadewch i ni adrodd gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. In tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes saesoedd. Amen. A rwan gan ni wrando ar emyn, gwyn a gwrydog hawddgar iawn i'w fanwylyd. See
diwedd, mae'n oleuni i weld ymhen draw twnnel sydd wedi bod yn dywyll iawn ar adegau, a ninna wedi gorfod byw dan glo ers diwedd mis Mawrth. Fe basiodd y Gwanwyn a dechrau'r haf heibio i ni eleni, a dwi'n gwybod hefyd bod rai ohonoch chi'n dal i fod yn cysgodi gartre. Ydyn ni'n anfon ein cofio na'n gweddiau atoch chi yn arbennig. Mae Cerian am ddarllen rhan o Salm 84 i ni rwan. Salm 84. Mor hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Fy enaid a hiraethau, ie, ac aflysia am gynteddau yr arglwydd. Fy nghalon am cnawd a weiddant, am y diw byw. A derin y teo hefyd a gafodd di, arwennol nyth iddi lle agesid ei chywion, sef dy allorau di, o arglwydd y lluoedd, fy mrenyn am diw. Gwyn fyd preswylwyr dy di, yn wastad y ffolianant. Gwyn ei fyd y dyn y mae gyderni dy not, a ffyrdd yn ei calon. Y rhai yn myned trwy ddyffryn baca, a'i gwnant yn ffynon, ar glaw a leinw y llynau. Ant o nerth i nerth, ymddengys pob un ger bron diw yn Seion. O arglwydd ddiw y lluoedd, clyw fy ngweddi, gwrando o ddiw Jacob. Yr wyf yn hiraethu yn dyheu hyd at lewig am gynteddau'r arglwydd. Mae hiraeth y salmydd yn brofiad i ni gyd y dyddiau yma. A'r cwestiwn sydd ar feddyliau pobl yr arglwydd ym mhob man ydy, pa bryd cawn ni fynd yn ôl i'r capel a mwynhau cymdeithas lawn am gilydd eto? Allai ddim ateb hynny, ond rydw i'n gwbl sicr o un peth, a hynny ydy bod Duw gyda ni bob amser ac nad ydan ni bys ymhell oddi wrtho ef. Yn wir, mae Paul yn ei sicrhau na all dim ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn Iesu Grist, ac y mae hynny'n gysur i ni, wedi ni gael ein gwahanu oddi wrth ein hanwyliaid, yn deulu a chyfeillion ers cymaint o amser. Dyma eiriau Paul o'r 8fed bennod o Rhufeiniaid, a Bob sy'n ei darllen. Pwy yn gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gwrthrynder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygw, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n di fi'n rhoddi'r i farwolaeth drwy'r dydd. Fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gen i fuddugoliaeth lwyr drwy'r hwnna'n carodd. Rwyf yn gwbl sicr na all na gangau na ceinios, na cangylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusderau na dymderau, na dim arall a greuwyd, yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Mae oleuni ef yn parhau i lewyrchu yng nghanol pob tywyllwch. Ein tad ydy Duw, tad sy'n dymuno'r gorau i'w blant bob amser, ac y mae'n galw arno ni ymddiried ynddo. Gadewch i ni felly gofio bore yma am bawb sy'n wael a phawb sy'n gofalu amdanyn nhw. Yn ei emyn adnabyddus, ti fu gynt yn gwella'r cleifion. Mae elfed yn ymbil, llaw a deall dyn, perffeithia. Ar draws y byd, mae'r gwyddonwyr a'r meddygon ymchwil mwyaf disglair yn ymchwilio i holl gymhlethdodau Covid-19, a bydd ei gwaith yn sicr o ddwyn ffrwyth yn y man. Rhoddodd Duw i ddynoliaeth y gallu i drechu pob math o afiechydon, am gweddi yng ngeiriau ar Gwilym Hughes ydy,
ond yr o weled gwirthiau mwy, cael sathru dan ein troed, yr afiechydon creulon cry, sy'n blino'r byd erioed. Ac o'n hamgylch, mae'r goleuni'n disgleirion glir mewn pob math o ffyrdd. Efallai byddwch chi'n cofio i mi ddyfynu o'r blaen rhywdro, y llinellau yma o gan Leonard Cohen, Anthem. Ring the bells that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. Dyna syniad hyfryd, ynde? Y pethau amherffaith mewn bywyd sy'n rhoi cyfle i'r golau dorri trwodd. Ac rydyn ni wedi gweld hynny'n digwydd mewn miloedd o weithredoedd o garedigrwydd syml dros y cyfnod yma. Yng ngofal pobl am ei gilydd, yn y straeon sy'n ein cyrraedd bob dydd o bob rhan o Gymru a sy hwnt, a hynny o gymunedau mewn gwlad a thref. Mewn pob mas o ffyrdd, bach a mawr, rydyn ni wedi gweld y ddynoliaeth ar ei gorau. A chofiwch chi, fe dorodd goleuni newydd drwodd hefyd yn hanes pob un ohono ni bore yma, wrth i ni ddysgu addasu o ran ein dulliau o addoli gyda'n gilydd. Yn sydyn iawn, daethon ni gyd yn feistri ar y dechnoleg ddiweddaraf. Plant Zoom ydyn ni gyd bellach. Do, fe barhaodd ffyddlondeb pobl Iesu Grist iddo ef ac i'w gilydd. Ac bod cymaint o ddrysau wedi cael iddynt ar hyn o bryd. Clywch eiriau Paul eto. Yn y pethau hyn i gyd, a mae gennym fuddigoliaeth lwyr trwy'r hwnna'n carodd ni. A hynny am fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu. Yr ail emyn y bore yma ydy, ar yrfa bywyd yn y byd a'i throeon enbyd hi. Bu'r bardd Sîn y Piw yn byw yma yng Nghaerdydd am flynyddoedd,
cyn iddi symud i Shetland, lle mae'n dal i fyw. Un o'i cherddi mwyaf adnabyddus ydy Sometimes, weithiau. Wedi mentro cyfieithu ychydig linellau ohoni, oherwydd maen nhw'n werth eu rhannu gyda chi bore yma. Weithiau wedi'r cwbl, dyw pethau ddim yn mynd o ddrwg i waeth. Weithiau, bydd pobl yn camu nôl o ryfel, yn ethol person gonest, yn malio digon i estyn cymorth i ddieithrin tlawd. Weithiau, dyw'n hymdrechion gorau ddim yn methu, ac fe lwyddwn yn ein hamcanion. Ac yn ei gerdd yntau mae Tudur Dylan yn herio ni gyd i rannu cariad a goleuni ein tad nefol. Dyma peredur i'w darllen. Rhyw dro rhwng gwawr a machlud, rhwng deffro'r dydd a'r hwyr. Fe na rhywun rhywle'n arwr, ond pwy, does neb a wyr. Fe na rhywun yn helpu yn arall nad yw'n gwybod lle i droi, a'r un sydd wir yn derbyn yw'r un sy'n dysgu rhoi. Efallai bydd dieithryn yn dod i estyn llaw, neu rhywun yn dod â'i gysgod idd gadw rhag y glaw. Yn rhywle bydd na rhywun yn agos neu ymhell, yn agor pwll y galon i swyno'r byd yn well. Bydd na fam yn rhywle'n magu un baban yn ei chôl, bydd na rhywun wedi gwenu heb ddisgwyl gwen yn ôl. Heddiw, rhwng gwawr a machlud, rhwng deffro'r dydd a'r hwyr, bydd na rhywun rhywle'n arwr, ond pwy, does neb a wyr. Yn wyneb cyfnod anodd tywyll fel hwn, ac yn wir, yn wyneb pob profiad dyrys a ddaw i'n rhannu ein hunain, ein ffydd sy'n ein cynnal ni. Dyweda rhywun bod ffydd yn dysgu ni ofyn yn wyneb unrhyw argyfwng, nid o ble y daeth hyn, ond i ble mae'n farw â'i ni. Yr ateb i hynny ydy bod y ffydd yn farw ein at y goleuni. Y goleuni hwnnw sy'n fy nhywys ac yn fy hynnal bob amser, hyd yn oed os yw'r goleuni hwnnw'n anodd i'w weld weithiau. Pan oedd y plant yn tyfu, roeddwn ni'n byw ym Mangor, a mynyddoedd hardd eryri ar garreg ein drws. Bydda Menna, Alun a finna yn hoff o gerdded y mynyddoedd, a buon ni'n dringo pob llwybr at gopa'r Wyddfa ni dro. Dwi'n cofio un tro i ni gychwyn allan o'r tŷ ar ddiwrnod braidd yn gymylog. Ond yn ôl yr rhagolygon, roedd y tywydd i fod i wella wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Yn anffodus nath o ddim, a dyma gychwyn o'r un dŷ tuag at y copa mewn glaw man. Wedi cyrraedd y cyfrwy, sydd heb fod ymhell o'r copa. Dyma eistedd am ychydig ac edrych i lawr dros y llwybr yr oedden ni wedi gerdded. Yn sydyn, dim ond am ychydig funudau, fe chwalodd y niwl a'r cymylau. Ac wrth i'r haul ddod allan, roedd yr holl wlad oddi dano ni yn fôr o leini. Dacwlyn y gadair, llyn cwellyn a dyffryn gwyrfau, ar olygfa ymestyn i'r pellter. Buan iawn y dychwelodd y cymylau, ond roedden ni wedi cael cip ar harddwch y wlad, ac fe wyddon ni nad oedd yr haul wedi diflannu. Na, nid llwynog oedd yr haul, fel y canodd Geraint Lyfgrin. Dyna di golau ffydd, a dyna mae Paul am i ni gofio fan yma. Y mae Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda rhai sy'n ei garu, ac ni all dim ein gwahanu ni oddi wrth ei gariad ef yn Rhist Iesu ein harglwydd. Gadewch i ni gydweddio. Diolch i ti ein tad nefol, am ni gael rhannu'r amser hwn gyda'n gilydd mewn addoliad a gweddi, a mwynhau cymdeithas a'n gilydd unwaith eto. Bu gyda phawb sy'n unig ar hyn o bryd,
a phawb sy'n gofalu am y cleifion, yr anghennus a'r digartref o fewn ein cymunedau. Wrth i ni ddechrau dychwelyd at ein ffordd arferol o fyw, cofiwn am rai sy'n bryderus ynghylch eu swyddi a'i dyfodol, ac am bobl ifanc sy'n wynebu cyfnod o ansicrwydd ynghylch ei dyfodol hwythau. Cyflwynwn ein byd i ti, gan gofio'n arbennig am y rhai hynny na wyddent am ddim ond tlodi a rhyfel. Boed i arweinwyr y cenhedloedd osod ei bryd ar ddileu y ddau bla hwnnw hefyd, tlodi a rhyfel, a chydweithio mwyn sicrhau dyfodol gwell i bob un o's blant. Yn olaf, boed i ni, a oleir gan ysbryd Crist, ddwy'n goleuni i eraill, a maddau i ni pob diffyg a bai sydd yno ni. Gyfynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A'n hemyn olaf ni y bore yma ydy, tyr datom ni, o greuwr pob goleuni.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.